Dzień dobry Państwu, Karkonoska Telewizja Integracyjna, Damian Kostka, witam bardzo serdecznie. Rozmawiamy z Panem Hubertem Papajem, zastępcą prezydenta miasta Jeleniej Góry. Witam bardzo serdecznie. Panie Prezydencie, Karkonoska Telewizja Integracyjna, czyli coś o osobach niepełnosprawnych, o likwidowaniu barier. Zatem moje pierwsze pytanie dotyczy właśnie tej sytuacji w Jeleniej Górze na chwilę obecną, na koniec miesiąca czerwca. Jak to dokładnie jest? Jeżeli chodzi o sytuację osób niepełnosprawnych w naszym mieście, to staramy się to z każdego roku, każdego miesiąca poprawiać. Co roku są przeznaczane duże środki na różnego typu działania wspierające, integracyjne. Miałem sam okazję w ubiegłą sobotę wziąć udział w bardzo dużym festynie integracyjnym właśnie osób niepełnosprawnych, wykluczonych społecznie. I rzeczywiście cieszy się to bardzo dużym zainteresowaniem i było bardzo dużo podmiotów, które też się angażują w całą kampanię na rzecz integracji osób niepełnosprawnych. To jest jedna część działań, które miasto podejmuje. Druga część działań to jest wspieranie różnego typu inicjatyw, organizacji też pozarządowych, które w swoim statucie, w swoich celach mają wpisane kwestie integracyjne, kwestie wspierania tych osób. I trzecia rzecz to są elementy, które są związane z infrastrukturą. Czyli co roku są przeznaczane duże środki finansowe na likwidację barier w mieście, w życiu codziennym. To jest poprzez, nie wiem, obniżanie krawężników, poprzez instalowanie czy modernizowanie sygnalizacji ulicznej, żeby osoby np. niedosłyszące, niedowidzące mogły bezpiecznie przechodzić na drugą stronę jezdni, drogi. Także tych działań jest bardzo dużo. Oczywiście problem jest znaczny i tutaj nie ma co ukrywać, że jeszcze dużo pracy też jest przed nami. W Jeleniej Górze działają dwie organizacje. Skupimy się na Ksonie, który ma siedzibę nieopodal naszego studia, osiedle robotnicze. Tam jeszcze troszeczkę barier jest, prawda? Mówimy tu przede wszystkim o podjeździe, czy też o tej kotłowni, z której wychodzi się na podwórko. Tak, Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych otrzymał w ubiegłych latach nową, lepiej urządzoną, wyremontowaną siedzibę. Ona mieści się przy ulicy Osiedle Robotnicze, w dawnym budynku przychodni Wita. W tym miejscu, czyli przy osiedlu robotniczym, aktualnie jest prowadzona duża inwestycja, jest to przebudowa całej ulicy Osiedle Robotnicze. Ten temat ma się zakończyć do miesiąca września. Wtedy będą nowe chodniki, krawężniki, nowa nawierzchnia położona. Oczywiście też staramy się, żeby w tym czasie jak najszybciej został też uregulowany temat podjazdu. Bo wiadomo, że każda organizacja pozarządowa, która w swoim celu, w statucie ma kwestię osób niepełnosprawnych, musi być bez barier, musi być dostępna dla wszystkich osób, też dla osób, które mają schorzenia w narządach ruchu. Jest możliwość, że między innymi właśnie podczas przebudowy w jakiś sposób może uda się nakłonić inwestora, żeby wykonał podjazd? Znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o kwestię samej inwestycji osiedla robotniczego, to tutaj umowa została zawarta i tutaj firma, która wygrała ten przetarg, realizuje to zgodnie z wcześniejszą dokumentacją. Tutaj będziemy szukać innych możliwości, żeby w tak zwanym międzyczasie, w trakcie tej realizacji, tej inwestycji udało nam się znaleźć sposób, żeby też ten dostęp do siedziby Ksonu był dogodny też dla osób, które się poruszają o kulach czy też na wózkach. I mam nadzieję, że w ciągu najbliższego okresu czasu uda nam się znaleźć takie rozwiązanie, które zaskutkuje finalnie z likwidacją tego problemu. Panie prezydencie, jeszcze do niedawna był taki kontrowersyjny temat związany z miejscami parkingowymi w centrum miasta dla osób niepełnosprawnych. Jak to na chwilę obecną wygląda? Bo niepełnosprawni mogą jedynie bezpłatnie stawać na kopertach. Te koperty są często praktycznie przedłużane, no bo wiadomo, ktoś sobie weźmie legitymację czy też pozwolenie i kilka dni przykładowo parkuje podczas tego miejsca. Jak to dokładnie jest? Czy jest tych miejsc za dużo, czy za mało? W strefie płatnego parkowania mamy około 700 miejsc parkingowych, z czego blisko 100 miejsc jest przeznaczonych dla osób niepełnosprawnych. Jest to dużo wyższy procent niż by wynikał nawet z przepisów. Mamy tych miejsc więcej niż przepisy by wskazywały, ale osób, które posiadają tą niebieską kartę, jest parę tysięcy. I tutaj rzeczywiście te sygnały, które do nas docierają, mówią o tym, że osoby, które potrzebują skorzystać z miejsca dla niepełnosprawnych, mogą mieć problem, jeżeli osoby, które w sposób nieuprawniony korzystają z tych kart, bo to jest karta wydana czasami na, nie wiem, na babcię, na dziadka, na wujka. Są to karty, które już nie przysługują ewentualnie tym osobom, a są dalej w obiegu. Miasto nie ma możliwości weryfikacji, czy osoba, która parkuje, jak samochód jest zaparkowany, nie ma kierowcy w środku, jest tylko niebieska karta, ciężko stwierdzić, czy ta osoba jest uprawniona, czy też nie. I dochodzą nas sygnały, że duża część osób wykorzystuje czy nadużywa tych kart dla osób niepełnosprawnych, rzeczywiście starając się parkować w sposób nieuprawniony.
będziemy starali się ten problem rozwiązać, prawdopodobnie poprzez jakąś akcję weryfikacji wydanych uprawnień. No, przepisy troszeczkę nas tutaj ograniczają, ale ja też chciałbym zaapelować do wszystkich osób, które parkują w miejscach dla osób niepełnosprawnych. Była taka akcja, bierzesz moje miejsce, weź też moją niepełnosprawność. Ja bym chciał wszystkich uczulić na to, że parkując w miejscu dla osoby niepełnosprawnej, naprawdę stwarzamy duży problem dla osoby, która nie jest w stanie w innym miejscu zaparkować, z tego względu, że miejsca dla osób niepełnosprawnych są dużo szersze. To jest związane z tym, że ta niepełnosprawność wymaga, żeby, nie wiem, tu specjalny pojazd, albo przynajmniej, żeby drzwi można było szerzej otworzyć, żeby można było spokojnie wyjść. Niestety, jak pan redaktor powiedział, tych miejsc jest dużo w Jeleniej Górze, ale one są w dużej części wykorzystywane przez osoby, które nie potrzebują z tego korzystać. Panie prezydencie, swego czasu, jak rozmawialiśmy tutaj też w naszym studiu na temat śmieci, nie poruszyliśmy tematu, jak dotrzeć do osób niepełnosprawnych, uświadomić ich, że można segregować. To jest problem miasta, pan uważa, czy nie? Czy w jakiś sposób będą spotkania też z osobami niepełnosprawnymi, głuchymi, czy też niedowidzącymi? Tak, to należy podzielić jakby na dwa aspekty. Pierwszy aspekt, będziemy teraz w mieście propagować, reklamować specjalną ulotkę, jak należy segregować odpady. Będą też ogłoszenia prasowe dla osób, które są niedowidzące, będą audycje radiowe, będą programy telewizyjne. Dla osób też niepełnosprawnych będziemy specjalne też programy informacyjne produkować. Kolejną kwestią dla wszystkich mieszkańców to jest kwestia 10 spotkań, będzie potrzeba będzie ich więcej, ale 10 spotkań na terenie miasta, wyznaczonych miejscach o wyznaczonym czasie, gdzie każdy będzie mógł przyjść i dowiedzieć się, w jaki sposób należy selektywnie zbierać. Ale tak mówiąc już czysto ludzko, jeżeli osoba niepełnosprawna, która ma problem z narządem wzroku przykładowo, będzie chciała zbierać selektywnie odpady i zdarzy się, że nie do końca będzie to po prostu tej osobie, że powiem, się udawało, czyli gdzieś, nie wiem, przez pomyłkę wrzuci nie to opakowanie do tego pojemnika, to proszę Państwa, wszyscy jesteśmy ludźmi i naprawdę po ludzku do tego tematu będziemy podchodzić. Nikt nie będzie wyciągał żadnych konsekwencji, jeżeli zdarzą się takie sytuacje, to raczej po stronie miasta, po naszej stronie jest kwestia znalezienia takiego rozwiązania, które by zapewniało bezproblemowe funkcjonowanie osób niepełnosprawnych w naszym mieście. Przykładowo, jeżeli ktoś będzie miał tego typu problemy ze zbiórką selektywną, niech taką informację prześle do Urzędu Miasta. Mamy specjalny wydział otworzony do spraw odpadów komunalnych, jest numer telefonu, jest adres e-mailowy i na przykład taka informacja dla nas, że jest jednoosobowe gospodarstwo domowe, gdzie jest osoba, która ma problem niestety z narządem wzroku, chce zbierać selektywnie, ale ona nas informuje, że może z tego tytułu, że tak powiem, dojść do pewnych, że tak powiem, uchybień. Naprawdę po ludzku do tego tematu podejdziemy. Panie prezydencie, Organizacja Narodów Zjednoczonych wprowadziła pewnego czasu konwencję, która teraz na szczęście będzie w Polsce. To wiąże się także z przystosowaniem, czy to autobusów, czy zatrudnieniem tłumacza języka migowego. Czy miasto będzie w niedługich latach próbowało w jakiś sposób wdrożyć tą konwencję? No bo tak naprawdę to też niesie za sobą pewne pieniądze. Ale rzeczywiście my od dłuższego czasu, pamiętam już parę lat temu, walczyliśmy, żeby ta konwencja też była przyjęta w Polsce. To na szczęście się udało. Jeżeli chodzi o kwestie komunikacyjne, MZK unowocześnia swój tabor i coraz więcej autobusów jest tych niskopodłogowych, niskopodwoziowych, które są przystosowane do osób też niepełnosprawnych. Tutaj jeżeli chodzi o kwestię urzędu, oczywiście też zrobimy wszystko, żeby te osoby, które mają tego typu problemy, żeby były w sposób należyty obsłużone. Przykładowo w ratuszu, jeżeli ktoś przychodzi do ratusza, to jest tylko jeden sygnał, dzwonek i do niego podchodzi specjalnie osoba, która takiej osobie udziela informacji, czy pomaga tej osobie te sprawy urzędowe załatwić, czyli tam, gdzie są jakieś kwestie komunikacyjne, na przykład na ulicy Sudeckiej, to mamy specjalne podjazdy dla osób niepełnosprawnych przy budynku przy ulicy Ptasiej, na ulicy Sudeckiej od strony Łącznika też taka osoba niepełnosprawna może wjechać. Są osoby przeszkolone, które znają język migowy. Jeżeli chodzi o kwestię jeszcze śmieciową, to w ostatnich dniach też było takie spotkanie specjalnie dla tej grupy społecznej zorganizowane, także staramy się te osoby integrować i w każdy możliwy sposób pomagać. Jak zatem będzie niebawem, dowiemy się w swoim czasie, no bo to także, tak jak Pan wspomniał, trzeba wdrożyć przez kilka lat, ale wiadomość jest taka, że autobusy były przystosowane dla osób niepełnosprawnych i będą nadal. To jest jeden z wymogów, który stawiacie w przetargu. Oczywiście i druga ważna rzecz, MZK w ciągu ostatnich paru lat i teraz patrząc na plany na 2013-2014 rok, w znaczącym stopniu zmodernizuje całą swoją bazę, jeżeli chodzi o kwestię taboru i w tym momencie będą lepsze autobusy z klimatyzacją, autobusy, które są przystosowane też dla osób niepełnosprawnych i rzeczywiście ten komfort podróżowania będzie dużo lepszy. I co należy podkreślić? Spotykamy się z tym, że coraz więcej tych nowych autobusów jest lepiej wykorzystywanych, ale też bardziej szanowanych przez podróżujących. Były wcześniej akty wandalizmu,
ale przy tych nowych autobusach, przy nowych zakupach widzimy, że też mieszkańcom zależy na tym, żeby ten stan, ten dobry stan trwał jak najdłużej. W Jeleniej Górze jest Zakład Pracy Chronionej, SIMET, natomiast tam zatrudniane są osoby niepełnosprawne. W Urzędzie Miasta są również osoby poruszające się na wózku, albo tak. chociażby z niepełnosprawnością. Jest dużo osób, które mają stopień niepełnosprawności. Tutaj też ustawodawca narzuca na wszystkich pracodawców obowiązek zatrudniania określonej rzeszy osób niepełnosprawnych. Tu rzeczywiście w urzędzie, w ratuszu ten procent jest większy, czyli rzeczywiście staramy się jak najlepiej te wymogi ustawowe realizować. No cóż, miejmy nadzieję, Mamy że na przykład tak. pani Lucyna Kornobys, jest to osoba, która porusza się na wózku i tutaj chciałem, korzystając z okazji, pogratulować pani Lucynie zdobycia złotych medali na ostatnich mistrzostwach w Niemczech i to jest pracownik Urzędu Miasta. Wydziału Dialogu Społecznego, Dokładnie. który także między innymi zajmuje się osobami niepełnosprawnymi. Tydzień organizacji pozarządowych w ubiegłym roku, czyli tak naprawdę osoby niepełnosprawne mogą teraz tak naprawdę uzyskać pomoc, no bo wcześniej był problem z tym dialogiem. Proszę Państwa, kwestia niepełnosprawności to jest bardzo istotny, ważny temat. Nigdy nie będzie dość pracy, dość wysiłków, żeby tym osobom pomagać w różnej formie. My dlatego jesteśmy otwarci i czekamy na Państwa też uwagi, różne spostrzeżenia, w jaki sposób jeszcze bardziej miasto mogło być dostępne dla osób niepełnosprawnych i w jaki sposób te bieżące problemy dnia codziennego można lepiej, szybciej dla Państwa realizować. Czyli kontaktować się z Wydziałem Dialogu Społecznego, Z najłatwiej. Wydziałem Dialogu i z wszystkimi wydziałami, które są powołane do tego, żeby z osobami niepełnosprawnymi, organizacjami pozarządowymi współpracować. Poza tym każdy wydział w swoim zakresie obowiązków ma też, że powiem, obowiązek wszystkim osobom jak najbardziej w sposób dogodny świadczyć usługi i to niezależnie od wydziału, czy to chodzi o Urząd Stanu Cywilnego, czy kwestie Biura Obsługi Mieszkańców. Wszędzie te osoby niepełnosprawne mogą liczyć na fachową, rzetelną pomoc i też czekamy na Państwa uwagi, spostrzeżenia, żeby jeszcze lepiej świadczyć te usługi. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie. Przypominam, w Karkonoskiej Telewizji Integracyjnej gościliśmy Huberta Papaja, zastępcę prezydenta miasta Jeleniej Góry. Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu, dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.